Hadi Erkan. Biraz geri alalım, biraz geri. 36 numara. Ercan Uçan Sivas'tan katılıyor. Hazır mıyız? Evet. Biraz tekrar aldıktan sonra diğer motorcular. Ve üç tur atılacak. Kaan Nergis Konya. Beşehir'den katıldı bu yarışmaya. Süpersin Erkan. Süper. Helal. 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 Sağda, havada. Hadi Erkan'ım. Müthiş bir şekilde malzemelerin içerisinde onlar tabii ki zamanla yarışıyorlar. Lütfen izleyenlerimiz de şöyle coşkulu bir şekilde alkışlasınlar. Biraz tezahürat istiyoruz. Su bitti motor. Hadi Önder abi. Yavaş geçiyor ya. Yok. Sen al gel. Atlayın. Evet, 3 tur atıyor finalde motorcularımız. Enduro tutkunları bugün Sivas'ta gerçekleşen Süper Enduro Festivali'nde coşkuyu hep birlikte yaşamaktayız. Sivas Kongresi 100. etkinlikleri kapsamında Sivas Valiliği himayesinde bu sene ilki burada gerçekleşiyor. Seneye bu etkinliğin, bu festivalin daha coşkulu olacağına inanıyoruz. Her şeyin bir ilki vardır ve şu anda çok motorcumuz görüldü. Bakalım yaklaşık sizlere motor numarasını paylaşacağız. Evet Erkan. Erkan geliyor. Erkan geliyor. Harikasın Erkan. Harikasın. Haydi Erkan. Harikasın Erkan. Harikasın. Erkan Şahin Amasya'dan katıldı bu etkinliğe. 12. tur şu anda başladı. Biz de çıkmış pekala. Hemen onlara geldik. İsmet'ciğim, neredesiniz? Erkan hadi Erkan. Hadi Erkan. Kaan Nergis. Konya'dan katılan motorculuğu. Evet, ikinci turda yaptılar. Hadi Erkan. Helal Erkan. Helal helal helal. Şu anda 5 numaralı geçiş yaptı Erkan Şahin. Amasya'dan katıldı bu festivale. Evet, motorcularımız piyasaya arabasını en hızlı bir şekilde Aferin oğlum hadi. Devam. zorlu bir mücadele. Yavaştan şu anda bir motorcumuz inişini gerçekleştiriyor.
Hani ben diyemem ona açıkça söyleyeyim ama bütün motorcular bugün gün boyunca düz yolda gidiyorlar gibi kullandılar motorları. Hepsini can gönülden kutluyoruz. Ondan sonra onlardaki kalp atışları çok kaldı. Ben çok çabuk geçtim. Motor geliyor. Evet. Helal Erkan, helal, helal, helal. Evet. Görmüş olduğunuz gibi motorcularımız müthiş bir şekilde, evet, her zaman olduğu gibi o parkurda biraz zaman kaybediyor motorcularımız. Gayet iyi, gayet iyi. Kaan şu anda son turuna yanlış hatırlamıyorsam üç turuna gerekiyor. Şu anda başka bir motorcu Baba, o motor gidince bunu oraya atacağım. Haydi ya. At bu, boşama.